Suara apa Nino? Ya, ada celek. Hah? Serenet? Mana? Itu. Wah. Ayo celek. Mana kucing? Itu. Mana? Itu. Oh iya, kucingnya. Ayo ya lari. Warna apa kucingnya? Warna hitam. Olahraga lagi. Sekarang sama siapa? Ayah, mama, mandi. Oh, abang mana? Pulang. Oh, abang pulang. Suara apa Nino? Ya, ada celek. Hah? Serenet? Mana? Itu. Wah. Ayo celek. Ah, kebetok. Mana si Ratat? Mana si Ratannya? Wow, mana ada si Ratat ya? Ratat itu. Wah. Si Ratat ada dua. Kita ada di mana nih? Kita ada di mana? Ada suara apa? Ini ada dua ih. Si Ratatnya ada berapa? Dua. Ada dua. Mana? Tuh. Mana? Sini. Matanya. Mata-mata si Ratat. Ayo. Wow. Oh. Oh, udah nggak ada, udah pergi serenatnya. Udah ditembak sama Endis. Udah tembak gimana? Tembaknya? Udah ditembak sama Endis. Oh, udah tembak, udah kalah ya serenatnya. Oke, sama tembakan sama tembak. Tembakan. Ah, ada lagi. Ada lagi. Dua mah. Mana? Tembak. Tembakin, ada tembak. Oh, ada sirenet. Mama. Tembak, dar. Sana tuh, tembak sirenetnya. Tembakin sirenetnya. Mama meong, Ma. Mama meong mana? Kucing nggak boleh ditembak. Boleh. Kucing nggak boleh ditembak. Dosa. Mamanya. Nggak boleh. Mamanya. Ya kalau empus nggak boleh. Meong. Iya, empus meong nggak boleh diapa-apain, nggak boleh ditembak. Kita pulang yuk. Kami Apa? Tadi di sana. Lagi di mana? Tuh. Lihat apa, Dek? Gendis, pulangnya ke sana yuk. Ayo, Mas. Ayo semua, ayo. Tinggalin ya. Ayo semua siapa? Ayo, Keman. Ayo, Mas. Ayo, Din. Yuk. Aku. Aku mungkin aku ada Namanya? Namanya siapa? Satu roda. Mobil satu roda aja, oke. Ayo, nggak ikutan main satu roda. Mana sepatu roda ini mana? Emang itu sepatu roda? Ayo udah, mau beli sayur. No, beli sayur, Dek. Beli sayur. Ya, Pak. Naik, naik. Turun gunung. Ke puncak gunung. Oh, saya tahu. Tinggi sekali. Kiri, kanan. Ayo banget kiri. Pulang. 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 Kita pulang. Kita pulang. Capek. Capek ya? Hah? Dia kalau udah dibilang gendong. Kalau bilang capek pasti minta gendong. Ngantuk lagi. Masa? Udah, bobo. Oh gitu, bobo. Jangan lupa. Jangan lupa. Jangan lupa apa nih? Ngantuk? Wah. Bobo di rumah. Bobo di rumah. Oke. Mana katanya bobo? Katanya bobo. Katanya bobo. Dek. Turun dong. Enggak. Ngantuk. Ngantuk beneran. Ngantuk beneran. Satu, komen. Dap, komen, dadah. Aku mau pulang. Mau pulang. Jangan lupa subscribe, komen, like, komen, dadah. Oh, share-nya? Share, like, Mama ada. Ah? Apa nih? Bye-bye. Dadah. Dadah. Jangan lupa cakep ya teman. Jangan lupa subscribe. Oke. Cium dulu dong. Lupa nih. Sekarang udah gak pernah cium nih. Muah.